Hindi gugma kong kabugtuan, ang aton ibanghilyo yan na naghihinabi mahitungod han bag-o nga sugo. Ihinahatag ko ha inyo in bag-o nga sugo, magsihigugmay kamo. Kinahanglan magsihigugmay kamo, sugad han akon paghigugma ha inyo. Ngan dinugnan pa han aton Ginoohin pagsiring, makikilala kamo nga akon ta kamo mga tinun-an kun kamo nagsisihigugmaay. Ano sang Kristiyano, diri makikilala pinaagi hinlain nga kalidad. Diri pinaagi han iya aram. Diri pinaagi han iya pagpaubos o han iya kaputli. Makikilala hiya pinaagi han iya minagburugto nga paghigugma. Amo ini mga inigugma ko nga kabugtuan, an aton Ginoo nagahatag ini nga bag-o nga sugo. Magsihigugmay kamo, sugad an akon paghigugma inyo. Kay makikilala kamo nga akon ta kamo mga tinun-an kun kamo nagsisihigugmaay. Karuyag sidngon mga inigugma ko nga kabugtuan, pinaagi han aton paghigugma. Din waray naton pinalabi, waray naton pinaurog, bisan na naton mga kaaway, bisan na naton mga nagpapakaraot sa aton, o nagbubuhat pa hinkaratan na aton, aada an aton buhat an paghigugma. Tungod kay an aton tuyo, amo nga makatirok kita, han mga tawo, sugad han iginsusugo ha aton han Ginoo, nga unta magkaurus sa kita nga tanan. Jesus nagtatawag hini nga bag-o nga sugo, ngan mapakiana kita, ano ang nakakapabag-o hini nga sugo? Diri ba aada na ini di dahiton daan nga testamento nga kaangayan kita humigugma han aton igkasitawo, sugad han aton kalugaringon. Sugad-sugad nga an importante nga butang dinhi ini nga sugo, amo an klase hin paghigugma, didahan aton paghigugma an aton igkasitawo. Iginbubutang ni Jesus an suruklan, ginihimo an iya kalugaringon nga paghigugma nga modelo, sugad an akon paghigugma ha inyo. Ano ang paghigugmahan aton Ginoo Kristo aton? Ura-ura hingkadako an iya paghigugma aton. Nga kinanhilahiya, siring paniya, diri pagtuman han iya kalugaringon kaburuton, kundi pagtuman han kaburuton han iya langitnon nga amay. An kaburuton han amay, nga waray mawara hinbisan usa, an iya igintubyan nga daha iya. Sanglit, kita nga mga magpakasasala, amo an hinungdan kung kay ano nga kinanhiya, nagpaubos niya, nagukoy hiya, dinhi aton, naghalad pa hiya, an iya kinabuhi para aton, tubtob akamatayon, kamatayon a krus. Sanglit, di dahil mga inigugma ko nga kabugtuan, di dahil nga iya pagpakita, hini nga gidadakui nga paghigugma, kay siring paniya, waray madarudako nga paghigugma, nga may papakita han usang nga tawo, ngadtuhan iya mga kasangkayan, kundi an iya pag-ula, han iya kinabuhi, para nga haw han iya mga kasangkayan. Sanglit, amo ini mga inigugma ko nga kabugtuan, na kita naman ginaagdaniya.
Sugad nga naghigugmahiya aton, magsihigugmaay man liwat kita. Sugad han iya paghigugma aton. An aton pagsihigugmaay, kaangayan, may ada paghigugmahan Diyos, kumo suruklan o motibasyon. Kaangayan, humigugma kitahan nga tanan, inwaray pinuray, tungod kay kita nga tanan, mga anak, an uusala nga amay. Ngan kun, ginihimakuri kita, paghigugmahan iba, tungod han kakulang, han magupay nga mga kalidad, o tungod kay ang tao bangin nakagbuhat aton hinkaratan, kaangayan nga manhunahuna kita, han susgaranan han aton Ginoo Kristo. Nagpasaylo hiya hadton mga tawo nga haw nga responsable han pagraysangan haiya a krus. Sang gintutot duan kita niya nga magin maluluyon, magin mahigugmaon, sereng paniya pag sihigugmaay kamo, sugad ngan iyo langit nun nga amay mahigugmaon. Paghingpit kamo, sugad ngan iyo langit nun nga amay hingpit. An kahingpitan han Dios aada dida han iya paghigugma aton nga tanan. Bisan kun kita mga magpakasasala, padayon lagi hapon an iya paghigugma aton. Sangdit kita naman gintututduan, magsubad kita haiya. Pagsihigugmaay kamo, sugad han akon paghigugma haiyo. Kay makikilala kamo nga akon ta kamo mga tinunan, kun kamo nagsisihigugmaay.